Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv kuj rov qab tau tuaj ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no dua lawm thiab. Nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj rov qab npaj tau txoj me dab neeg Tooj Liv Ci. Nyob li Tooj Liv Ci ntu ntawm no los yog ntu 140 kiag lawm thiab. Nyob li Tooj Liv Ci ntu 140 ntawm no los kuj yog ib ntu uas tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd thov lom zem kuv tsoom me phooj ywg nej lub me sij hawm muaj nuj nqis thiab tseem ceeb los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau ntawm ntu ntawm no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Ua tsaug ntau. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm tsaus ntuj, nyob rau saum ntuj kuj yog ib hmo qaim hli nrig thiab, lub hli los tab tom nra tau zoo zoo nkauj tag zog. Nyob rau ntawm ib lub tsev, lub tsev ntawd yog ib lub tsev mob nphob thiab qub qub lawm xwb, twb tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Sab nrad los nws yeej qaij, sab pem los nws yeej qaij lawm. Yog tias cua loj tuaj, yog tias cua tuaj loj loj ces twb vau lawm. Nyob rau hauv tab tom yog Ci Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd nyob rau hauv ntag, nrog rau tus txiv tsev Vam Tooj lawv nyob rau hauv ua ke. Nkauj Nyuag nws thiaj li hais rau Ci Maj tias, Tij laug Ci Maj, kuv lub tswv yim uas kuv yuav qhia rau koj ntawd ces nws yog li no xwb. Txawm tias yuav ua li cas los yeej nyuaj, koj yeej tua tau cov tsov ntawd raws li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab ntshaw. Tab sis mas kuv nrhiav ib txoj hau kev ua kom koj tsis txhob ntsib txoj kev phom sij tshaj qhov ntawd. Ci Maj nws thiaj li hais tias, Nkauj Nyuag, kuv yeej tos txais koj lub sij hawm uas koj yuav qhia kuv thiab koj lub laj lim tswv yim koj yuav qhia kuv ntawd, kuv yeej txais tos txhua lub sij hawm ntag. Koj tsij yeej meem hais los seb zoo li cas. Nkauj Nyuag nws thiaj li hais tias, Tij laug Ci Maj, kuv lub tswv yim kuv yuav muab rau koj zaum no ces yog hais tias koj yuav tsum npaj ib co ntaj los yog tias ib co hlau kom ntse ntse tag zog. Zoo tshaj plaws mas koj yuav tsum tau npaj ib co ntaj kom ntse tshaj plaws nyob rau lub zej lub zos ntawm no seb lawv puas muaj ntaj. Yog tias lawv muaj ntau ces nej yeej meem npaj ntaj kom ntau li ntau tau xwb. Thiab nej npaj ib co khaub ncaws Hmoob, npaj ib co quav nyab los yog tias ib co ntoo, coj los muab cov khaub ncaws ntawd coj mus rau cov quav nyab thiab cov mej zeej ntawd hnav, ces nej muab rab ntaj cuab rau hauv. Lub hau ntaj mas yuav tsum tuaj mus rau saum tus neeg lub taub hau xwb. Yog li ntawd nej cuab li ntawd xwb. Nyob rau ntawm cov ntawd zoo tshaj plaws mas nej siv quav nyab xwb. Yog hais tias nej cuab li ntawd lawm nej coj mus tso rau tom tej kooj hav zoov kom tsaus tsaus tag zog thiab kom ntxim li tias yuav muaj tsov los mus ze, los yog tias tsov los pom tsov yuav tsum tos xwb. Nej yuav tsum npaj kom li ntawd txhij vog ntag. Yog thaum nej npaj txhij li ntawd lawm nej cuab ntaj cuab hmuv nyob rau sab hauv, tsov yuav dhia los mus tom tus neeg ntawd. Tsov nws yuav tib kaug kom nws caj dab tu nrho los yog tias nws taub hau ntxoog ntxaws xwb. Tab sis mas nyob rau hauv nws yog ib rab ntaj uas ntse hniav dawb paug xwb, yog tias tsov dhia los mus tom mas yuav tsum chob tsov xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Thaum nws chob lawm yuav tsum kawg tuag xwb vim rau qhov tias ntaj los ntse, nws npuav mus, yog hais tias nws npuav tag nrho lub taub hau ces ua chob qa tawm plaws rau xwb qwb. Qhov no koj xav tias puas yuav zoo thiab tij laug Ci Maj? Tam sim ntawd Ci Maj hnov Nkauj Nyuag lub tswv yim li ntawd tag xwb Ci Maj thiaj li sawv tsees thiab tias, Nkauj Nyuag, ua cas koj lub tswv yim yuav zoo luaj li? Siv lub tswv yim koj xwb thiaj li yuav tau noj, yog lawm yuav tsum tau ua li koj. Yog li kaj ntug rau tag kis xwb lawv thiaj li npaj kiag lub tswv yim uas Nkauj Nyuag hais ntawd ntag. Ci Maj nws thiaj li tau pais hais rau tus thawj tswv zos thiab hais rau cov niam xev laj mej pej xeem kom lawv kav tsij npaj lawv ib co khaub ncaws coj mus cuab rau tom tej. Yog li ntawd tus thawj tswv zos los kuj pom zoo raws tib yam li Ci Maj uas tuaj hais ntawd los yog tias Nkauj Nyuag nws lub tswv yim ntawd thiab, lawv yeej pom zoo txhua leej txhua tus. Lawv thiaj li tau npaj ntaj ntag, npaj muaj li ntawm 20 tawm rab ntaj. Yog li ntawd lawv thiaj li npaj quav nyab los npaj, cov uas txiav ntoo coj los ua mej zeej xwb los txiav, tab sis mas lawv muab saum lub kaus mom los yog tias lub caj dab rau saum lub taub hau ces lawv muab rab ntaj coj mus txheem nyob rau ntawd rau saud lawm. Ib rab ntaj mas ntse ntsuav xwb ntag. Yog li ntawd lawv thiaj li ua lub tswv yim ntawd tag nrho. Thaum uas lawv ua tau lub tswv yim ntawd lawm lawv thiaj li tau nqa cov me nyuam mej zeej ntawd coj mus cuab rau puag tim tej hav zoov hav tsuag li ntawd. Caij qhov twg tso qhov ntawd lawm li li lawm, tso kom ploj tsawv thiab kom tsov xav tias ntawd yog neeg thiab ntag. Yog li ntawd lawv txawm ua tau lub tswv yim zoo li ntawd lawm lawv txawm los mus nyob mloog seb puas yuav tau hauj lwm lawm xwb. Vim rau qhov hais tias feem uas ntau kiag lawm lawv yeej tsis ntseeg tej yam zoo li ntawd li. Lawv xav tias qhov ntawd yog ib lub tswv yim me nyuam yaus thiab ua ntawd los yeej tsis tau noj. Tab sis mas yeej vim yog tias tus thawj tswv zos nthe lawv xwb lawv thiaj li lam xwb. Yog tias nyob rau ntawm lawv tus kheej lawm lawv tsis ua li ntawd. lawv yuav tsum tau siv hneev tua xwb mas thiaj yuav tau noj. Nyob li ntawm cov txiv tsev xav lawm lawv yuav tsum xav li ntawd. Feem ntau kiag feem tsawg tsawg xwb thiaj li yuav xav ib yam li hais tias koj nyuag xav li ntawd. Lawv thiaj li xav tias tau noj xwb, tab sis mas feem coob ces lawv xav tias tsis tau, tab sis mas lawv tsuas lam ua kom tag kev cai ntawm tus thawj tswv zos tej lus txib xwb. Yog li ntawd lawv rov qab los mus nyob mloog saib puas yuav hnov xwm zoo qhov twg, lawv yuav rov qab mus saib lawv tej ntxiab saib puas yuav txhais xwb. Yog li ntawd hnub ntawd los cuab ib hnub twb kheev li ntawm 1 moos rau 2 moos yav tav su dua ntawd lawm, lawv mam li tau los mus nyob. Yog li ntawd kaj ntug rov rau tag kis tso, lawv mam li mus saib seb puas yuav ua tau hauj lwm rau lawv thiab. Yog li Civ Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd nyob rau hmo ntawd, Nkauj Nyuag thiaj li tias, Tij laug Civ Maj, koj xav li cas xwb, koj xav tias puas yuav tau thiab kuv lub tswv yim li ntawd? Civ Maj nws thiaj li tias, Nkauj Nyuag, kuv ntseeg koj lub tswv yim tshaj plaws li. Kuv paub tias lub tswv yim koj siv ntawd yeej tsim nyog lawm thiab tsim nyog siv lawm ntag, vim rau qhov tias zoo kawg nkaus li koj lub tswv yim ntawd. Nkauj Nyuag thiaj li tias, Kuv ntseeg lawm hais tias yuav tsum tau hauj lwm xwb. Yog li ntawd lawv pw nyob rau hmo ntawd kaj ntug rov rau tag kis yog hnub tshiab lawm, lawv thiaj li tau pais sib nthe thoob zej thoob zos hais tias kom lawv cia li mus suav seb puas yuav mag cov tsov no. Tus txiv tsev Vam Tooj los nws kuj nrog Civ Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd ob leeg mus tib si ntag, nrog rau tus thawj tswv zos thiab cov txiv tsev uas lawv tau mus cuab cov mej zeej ntawd rau tom tej. Thaum lawv mus txog rau ntawm ib rooj ua li cas lawv saib xwb, lawv twb saib los mus ua cas twb tsis mag. Rooj ntawd ces tus mej zeej nyob qhuav qhawv xwb, ua rau cov txiv tsev lawv ces sib nthe zom zaws xwb lauj. Lawv tias li no xwb tsov yuav cas los tom thiab tsov yuav cas los noj. Thaum ntawd lawv thiaj li rov qab suav mus ntxiv peb rooj los yeej tsis mag li, du lug xwb, ua rau lawv npau taws vog lawm xwb ntag. Lawv thiaj li tias, Ua cas yuav mus nkim sij hawm tag npaum li thiab tias kom tsis txhob ntseeg ib tug me nyuam yaus no ne? Ntseeg tej niag me nyuam yaus twb tsis paub dab tsi li, yuav cas tau noj? Peb tseem tuaj li no thiab tib pliag tsov los xwb ces peb kawg tuag tag. Yog li ntawd lawv suav mus ntxiv tsib rooj yeej tsis mag li thiab ntag. Yog li ntawd dhau ntawd mus ces lawv twb tsis xav mus lawm, lawv tias kav liam cia rau nyob tom zoov es tsis txhob mus suav lawm. Tab sis mas Nkauj Nyuag thiaj li tias, Nej ua tiag nrog kuv mus ib rooj ntxiv, yog tias tsis muaj thiab peb mam li rov qab. Lawv thiaj li cem Nkauj Nyuag thawv tho thiab hais tias, Koj tus me nyuam yaus ntawm koj, lub tswv yim ntawm koj, koj xav qhov twg los thiab koj muaj qhov twg? Leej twg qhia rau koj ua cas yuav mus txiav dej tag npaum li? Leej twg hais tias tej lub tswv yim zoo li ntawm koj xwb es tau noj? Civ Maj nws thiaj li tias, Thov nej sawv daws thiab nrog wb mus ib rooj ntxiv, yog tias tsis mag thiab tso peb mam li rov qab. Tus thawj tswv zos los thiaj li tias, Yog lawm, peb yuav tsum tau nrog nkawd mus, vim rau qhov tias ntawm no twb suav tsis tau tag peb cov ntxiab ne, yuav tsum suav kom tag tso mas thiaj li yuav paub tias mag los tsis mag. Cov kwv tij ntawd ces npau npau taws tas zog lawm, lawv twb tsis xav mus li lawm. Yog li ntawd lawv mus txog ntua rau rooj thib rau xwb ua li cas pom tej nroj ntawd ces qaug tag li ntag. Lawv mus txog ntua ua cas mag teb tug txiv tsov ntawm qhov ncauj ces tshab plaws rau xwb qwb xwb ntag. Pom tib tug txiv tsov daj rhuv nyob rau ntawd xwb lauj, ua rau lawv yoog tag. Lawv thiaj li tias ua cas tsis txaus ntseeg li. Cuab li ntawm no xwb ho mag tau li cas, ua cas sim hneev tua kiag twb tsis raug, cuab dog dig li ntawm no xwb ho mag thiab. Thaum ntawd ces lawv txawm cia li mus suav ntxiv suav ntxiv, mag tag nrho yog 14 tug tsov lawm ntag. Raws li cov lawv suav xwb ces tag nrho 14 tug tsov lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li hais tias, Ua cov tsov uas peb tau paub xwb mas tag li ntawm no lawm. Yog li ntawd yuav tsum tag li no xwb, cov tsov 14 tug xwb yeej tag lawm, vim rau qhov tias peb tsev neeg ntawd lawv peb ua tsov tag nrho yog 14 tug xwb. Civ Maj nws thiaj li tias, Yog hais tias twb tag lawm no ces peb rov qab xwb. Yog li lawv thiaj li txaus siab rov qab los mus tsev thiab lawv mam li zoo siab rau Nkauj Nyuag lub tswv yim. Lawv thiaj li mam li tsis cem Nkauj Nyuag lawm xwb. Lub sij hawm uas mag cov tsov ntawd tag ces lawv kuj mam li zoo siab rau Nkauj Nyuag thiab. Lawv thiaj li mam ntseeg lawm tias Nkauj Nyuag lub tswv yim yog lub tswv yim uas zoo thiab. Nkauj Nyuag xav tau deb tau dav thiab tau tob tshaj plaws li, nws thiaj li xav tawm li ntawd. Yog li ntawd cov tsov ces lawv yeej tsis kov li lawm ntag. Lawv los mus txog rau tim zej tim zos ces lawv twb zoo siab lawm. Lawv twb hais tias zoo li ntawm no lawm ces peb mus liaj mus teb tau lawm. Nyob rau kaj ntug rau rau tag kis ntawd, Civ Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd tab tom pib yuav sawv kev hauv tus txiv tsev Vam Tooj ntawd lub tsev tawm los mus, rau qhov tias nkawd yuav taug kev tuaj mus ntxiv lawm xwb. Tab sis mas kaj ntug rau rau hnub ntawd ces lawv txawm mus teb ntxov ntxov tas zog, muaj yim kwv tij mus teb ntxov ntxov, ua cas mus txog rau tim kev xwb ua li cas nws tam sim khiav tib tug tsau tuag tag rov qab los mus txog rau hauv zos thiab los hais tias ua li cas tseem seem peb tug tsov nyob rau tid twb muab nws poj niam me nyuam tom tuag tag nrho lawm ntag. Nws muaj ob tug me tub thiab nws tus poj niam raug tsov tom tuag tag nrho. Nws tus txiv tsev ntawd thiaj li khiav dim los mus lawm xwb, ua rau lawv ceeb zej ceeb zos li lauj. Lawv thiaj li xav tias 14 tug tsov twb tuag tag lawm, yog vim li cas tseem seem peb tug thiab es tseem yog 17 tus no los? Tus txiv tsev ntawd thiaj li tias tsis paub li, tab sis mas kuv pom li ntawd xwb, raws li kuv paub mas peb tug xwb, tab sis muaj ib tug mas loj tshaj plaws li, tus ntawd txawm li tias Nws tus tsov loj dua ntais lawm, muaj ob tug tseem me zog, tab sis mas tus ntawd tus uas tom kuv poj niam ntawd mas loj tshaj plaws li, txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum ntawd ces lawv txawm los qw zej qw zos ua rau Ci Maj nkawd twb tsis tau npaj lawv mus li. Lawv thiaj li rov qab tuaj mus rau nram Ci Maj nkawd thiab tuaj mus hais rau Ci Maj nkawd tias tseem tshuav tsov thiab, yog li ntawd Ci Maj nkawd yuav ua li cas, nkawd puas muaj lwm lub tswv yim uas pab tau lawv cov neeg nyob rau lub zej lub zos hauv lawm. Ci Maj nws thiaj li tias tseem tshuav thiab no los? Lawv thiaj li tias tseem tshuav kawg. Tus thawj tswv zos los hais tias tseem tshuav thiab me tub Ci Maj, yog li ntawd koj puas muaj lub tswv yim qhov twg yuav pab tau peb ntxiv lawm? Ci Maj nws thiaj li tias cia rau kuv mam li mus saib xyuas qhov teeb meem ntawm no xwb. Nej tsis txhob tawm mus rau qhov twg li, nej tsis txhob maj mus liaj mus teb thiab, cia rau kuv mam li rov qab tawm mus saib puas yuav pom tus tsiaj ntawd nyob rau qhov twg. Thaum ntawd lawv thiaj li tias ua li ntawd cia rau koj mus saib seb koj pab puas tau peb lauj, yog li ntawd yuav tau txib cov hluas nrog koj mus. Ci Maj nws thiaj li tias kuv tsis ua neeg nrog kuv mus li, kuv tsuas mus ntawm kuv tus kheej thiab kuv tsuas mus ib leeg xwb. Lawv thiaj li hais tias tsis tau li, koj mas peb tsis tso siab lawm. Ci Maj nws thiaj li hais tias nej tso siab thiab, nej tsis txhob poob siab thiab. Ci Maj nws thiaj li npaj zog zeeg, es kiag nws rab ntaj dej khov rau nws nraub qaum thiab npaj kiag yuav tuaj mus rau puag tim ntug zos, tuaj mus saib seb puas pom peb tug tsov ntawd nyob rau tid los yog tias puas pom noj tus txiv tsev ntawd peb tug me nyuam thiab poj niam no. Ci Maj nws npaj zog zeeg tag nrho li ntawd xwb, Nkauj Nyuag nws thiaj li tias tij laug Ci Maj, kuv nrog koj mus thiab. Ci Maj nws thiaj li tias Nkauj Nyuag, kuv xav tias koj nyob xwb. Nkauj Nyuag thiaj li tias ciaj ob leeg ciaj, tuag ob leeg tuag xwb, yog tias koj tsis pub kuv nrog koj mus, ces kuv yeej yuav nyiag kev mus rau lwm qhov li thiab. Ci Maj xav xav, Ci Maj thiaj li tias ua li ntawd los mas cia rau koj nrog kuv mus, tab sis mas koj twb tsis muaj txheej tej li ne. Nkauj Nyuag thiaj li tias txawm tias kuv tsis muaj los twb muaj koj tiv thaiv kuv lawm, tso siab. Yog li ntawd Ci Maj nws thiaj li txiav txim siab coj Nkauj Nyuag tawm nrog nws tuaj rau puag tim ntug zos. Cov niam txiv laj mej pej xeem ces lawv hais tias ob niag ntawm no ces kawg tuag lauj, ua tsaum qub tsaum quav xwb xwb li, vim rau qhov tias nkawd yog ob tug me nyuam yaus xwb, tseem tsis yuav neeg thiab ces kawg tuag xwb xwb li ntag. Ci Maj tawm tuaj mus ho muaj li ntawm 10 tawm leej txiv tsev uas zaum tas los ntawd, lawv pom Ci Maj tawm tsam ntawd, ces lawv ntseeg Ci Maj lub peev xwm thiab tus thawj tswv zos lawv ntseeg lawm hais tias yeej ua tsis tau li cas rau Ci Maj li. Yog li ntawd Ci Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd thiaj li tawm tuaj mus rau puag tim ntug zos. Thaum tuaj mus txog rau tim ntug zos xwb ces pom ntshav liab vog rau ub rau no, saib rau nram qab ke ces tsov muab luag peb txaj kab rau nrad lawm. Ci Maj nws thiaj li tias Nkauj Nyuag, yuav tsum yog nyob rau nram no lawm xwb. Nkauj Nyuag thiaj li tias yog lawm, raws txoj kab ntawd koj mus saib puas pom nyob rau qhov twg xwb. Ci Maj nws thiaj li tias Nkauj Nyuag, tsam muaj tsov nkaus nyob rau ntawm tej ne. Nkauj Nyuag thiaj li tias yog li ntawd ces koj kuj npaj kom txhij xwb, yog tias muaj tsov nyob rau qhov twg ces koj kav tsij ceev faj kom zoo xwb. Ci Maj thiaj li tias ua li ntawd kiag. Yog li ntawd nkawd thiaj li maj mam tuaj mus. Ci Maj saib teb chaws ntawd ua li cas zoo li tus tsov yeej tsis nyob rau tej ntawd li lawm, tsov yeej pais rau puag nram kwj ha tag. Ci Maj nws thiaj li tias Nkauj Nyuag, wb mus ceev nrooj xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi kev phom sij rau wb lawm. Nkawd ob leeg thiaj ceev nrooj ceev nrooj tuaj mus txog rau puag nram ib tug kwj ha. Tus kwj ha ntawd yeej muaj dej ntws li laub li laub thiab ua li cas peb tug tsov nyob rau nrad ntag sawv ntseg ntsos nrad tos xwb. Nyob rau saum peb lub pob zeb, muaj ob lub nyob rau ob sab, muaj ib lub pob zeb loj nkaus li ib chav tsev nyob rau ntawd, ib tug txiv tsov yawg daj rhuv nyob rau sab saud ntag, ob tug me nyob rau ob sab. Ci Maj nkawd mus txog ntua rau ntawd xwb Ci Maj thiaj li cheem zog Nkauj Nyuag thiab tias nres tso Nkauj Nyuag. Nkauj Nyuag thiaj li tias tij laug Ci Maj, dab tsi? Ci Maj nws thiaj li tias pem na, koj sim saib pem seb. Nkauj Nyuag mam li tig kiag mus saib cas peb tug txiv tsov ntsia ntsoov tuaj mus rau nkawd xwb ntag. Qhov muag tuaj kub rhib xwb nyooj nrov ngig ngaug pem tuaj mus xwb. Tam sim ntawd tus txiv tsov loj loj nyob rau saum lub pob zeb loj nkaus ib chav tsev ntawd thiaj li quaj nyooj laws tam sim ntawd xav ua nws qeeg nqaws. Ho pob zeb coj zom zaws xwb ho dej ces ntas ntoov xwb ntag. Tam sim ntawd Ci Maj nws thiaj li tias Nkauj Nyuag, tsis tau lawm, ceev faj. Tam sim ntawd ob tug tsov me rhiaj rhees tuaj mus rau ntawm Ci Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd. Ci Maj rhiaj rhees teb txiav ntaj tuaj mus rau ob tug ntawd, teg tuaj cua ntxiag xwb, ua rau Ci Maj npleem plaws rau sab pem, ob tug tsov poob nrov poog rau sab nrad. Kuj tsis raug ob tug tsov thiab vim rau qhov tias lub sij hawm ob tug tsov rhiav tuaj mus nkawd los kuj piab lawm. Ci Maj rhau plaws rau sab pem tuaj cua ntxiag, Ci Maj tig loo los ib tsam ua li cas rau Nkauj Nyuag lawm no, du lug tsis pom Nkauj Nyuag nyob rau qhov twg li. Ci Maj xav tias yog muaj teeb meem dab tsi, ua cas Nkauj Nyuag ho ploj pawv mus lawm, ob tug tsov tig loo los mus rau ntawm Ci Maj, tab sis mas khiav ib tug los mus lawm xwb, ib tug nres nroos nyob rau sab nrad. Ci Maj thiaj li rhiaj rhees thiab teb nqus zog nws nrig lauj xeeb laj tuaj mus rau tus tsov ntawd. Cuag li tus tsov ntawd yeej paub paub li lawm ntag, nws txav zog rau tom ntej lub nrig lauj xeeb nrov poog av txaus lug xwb. Ci Maj nqus zog rov qab los tuav nkaus rau ntawm tes xwb. Ci Maj rab ntaj twb yim pliag tuaj mus rau ntawm tus tsov ntawd lawm. Tus tsov ntawd teb zam zog, Ci Maj rab ntaj nrov nreeb rau ib lub pob zeb xa ua nws phua rhe ob sab ntag. Lub pob zeb loj zog khav teeb ntawd xa ua nws, Ci Maj poob nrov poog rau sab pem, daim pob zeb ntawd los kiag rau ntawm Ci Maj txhais ko taw. Ci Maj ncaws daim pob zeb nrov nrov pheej chos pa lug tuaj mus rau tus tsov ntawd. Tus tsov ntawd tig loo tuaj mus lub pob zeb ncaj tshaj plaws li teb tus tsov, pob pliaj xa nws pob zeb ces tawg txawm lug xwb ntag, ua rau niag tsov ntawd cia li vau nrov toog rau hauv. Hnub qub ya dab vog xwb nqug pes coog rau ub rau no, rov qab ncho taub hau thawv tho tig kiag tuaj mus rau ntawm Chiv Maj xwb ntag. Nws thiaj li rhia rhees pem no tuaj mus xwb, Chiv Maj nws thiaj li txheev zoj nws xab khawv koob, teb cuam ntaj tuaj mus rau ntawm tus tsov ntawd. Tus tsov ntawd teb zam zoj rau sab tod, nws nkhaus kiag nws lub duav. Chiv Maj rab ntaj dej khaus nrov nrawb rau ntawm ib lub pob zeb phua rhe, rab ntaj ntsia ntsees av, tod li ntawm peb dos rau hauv lawm ntag. Tam sim ntawd tus tsov khiav tuaj mus txog ntua rau ntawm Chiv Maj thiab teb kaug tuaj mus. Chiv Maj teb rhia tuaj mus thiab ntag, teb tua cua ntxiag, ib co txim xiav lus ya zom pes zaws xwb, Chiv Maj tawm plaws rau pem Chiv Maj rab ntaj. Chiv Maj rhia rhees rau saum tus txiv tsov loj loj lawm, Chiv Maj twb rho tau Chiv Maj rab ntaj hauv av, rov xuav los mus thiab rhia rhees tsuav tuaj mus rau tus txiv tsov loj loj nyob rau sab saud no. Tab sis mas ua cas teb muaj kiag cov cua las lais coj los mus thaiv nkaus tus tsov ntawm hoob ntej, teb Chiv Maj cia li nres nkaus rau ntawd. Tus tsov ntawd teb muab nws txhais tes npuaj lub pob zeb nrov nphooj xwb, xau nws Chiv Maj ces ntab tes ntab taw hlo, ya deb nkaus li xya daj npab nrov poog puag nram tus txiv tsov me nram nram ntej zog plaub daj npab lawm thiab. Ua rau Chiv Maj ces ntsub ntsub lawm xwb. Chiv Maj saib zoj tus tsov pem rov qab khiav ceev ceev tuaj mus lawm, yog tus tsov me lawm xwb. Chiv Maj saib zoj tsis tau, Chiv Maj muab rab ntaj coj los txhom nkaus rau ntawm hoob ntej, nrov nreeg rau ntawd xwb ntag. Tus hniav ho tseem tsis yog tig mus rau pem tus tsov lawm thiab, tus hniav ho tig mus rau sab tod lawm. Tus tsov cia li tuaj nrau Chiv Maj rab ntaj ntawd nrov thooj xau nws niag tsov ntawd, cia li thaub ncho ib ruam. Chiv Maj thiaj li sawv tau tsees los mus thiab. Chiv Maj tuav nkaus Chiv Maj rab ntaj thiab teb txiav tuaj mus rau tus tsov ntawd. Tus tsov ntawd tig loo tuaj mus tib kaug rau Chiv Maj rab ntaj no, teb ntawm nws qhov ncauj phua rhe, zoo li phua qhov ncauj qaib ntawd lawm xwb. Teb phua rhe tshab plaws tus tsov ntawd quaj nyooj lawm. Chiv Maj kiv kiag ntxees, Chiv Maj lub nrab qaum los twb kiag tus tsov ntawd lub caj dab, ho Chiv Maj txhais tes tuav rab ntaj laig tuaj mus, xa teb ntawm tus tsov lub duav tu nrho, tshav tsaug lug thiab hnyuv tsaug lug tam sim ntawd, tshav ces tawg npaum nkaus li xaim dej xwb ntag, nrov txheb txawm lug xwb ntag. Chiv Maj los ntshav tsov tag nrho, Chiv Maj thiaj li kiv pes yeem thiab teb nqus nws nrig loj xeeb laj tuaj mus rau pem tus txiv tsov daj daj pem qub dua no. Fwj tuaj mus tus tsov ntawd zam zoj lub nrig loj xeeb nrov fwj tuaj cua ntxiag kawg txoj hlua lawm. Chiv Maj thiaj li rov qab rub kiag rov qab los mus tua nkaus rau ntawm tes, zais kiag rau pem qhov tso. Chiv Maj rhia kaum pes yeem tuaj mus ncaws teg ib lub pob zeb loj nkaus li khav teeb ntawd, ya nrov fwj tuaj mus rau saum tus tsov nyob rau sab saud ntag. Tus tsov saud nws siv nws txhais tes coj los mus npuaj xwb nrov nphaj xa pob zeb tawg dawb vog rau ub rau no. Tam sim ntawd xwb tus tsov ntawd thiaj li nyooj lawm ib teg nrov kawg. Tam sim ntawd xauj nws av qeeg nqaws thiab ntag, pob zeb cov qig txoog, nas noog nyob ze ntawd ces ya npoj ntws rau ub rau no xwb lauj. Lub sij hawm zoo li ntawd lawm cua tuaj fiv lawm, lub ntuj yeej xiav lus, lub hnub tab tom ntsa tuaj mus rau lub ntiaj teb kwv yees li ntawd 8 moos rau 9 moos ntawd lawm xwb ntag. Cov lwg tab tom qhuav vog tag nrho, cov me huab pw hav tab tom ya tas, cov me huab dawb nyob rau saum lub ntuj xiav lus tab tom pib txav pawv yuav tag lawm tiag tiag. Tshuav lub me hnub ntsa tuaj mus rau lub ntiaj teb lawm xwb, ua rau nyob rau hav zoov mas kaj soob lug rau ub rau no xwb ntag. Tam sim ntawd xwb, Chiv Maj thiaj li rhia rhees ceev ceev nram no tuaj mus. Tus tsov ntawd rhia rhees saum lub pob zeb txawj nrov poog rau hauv av xwb, xa cov xub zeb thiab cov dej nyob rau ntawd ces txawm lug rau ub rau no xwb. Chiv Maj tuaj mus li ntawm tsib daj npab ces txog ntua tus tsov, Chiv Maj muab Chiv Maj rab ntaj ntsaws nkaus nrov nrawb rau saum lub hnab ntaj lawm. Tus tsov thiaj li ib nyuag ntsais muag tuaj mus rau ntawm Chiv Maj thiab teb rhia tuaj mus rau Chiv Maj. Tam sim ntawd xwb Chiv Maj lub cev yees ntshis los yog teb tug txiv puav dawb lawm xwb, zaj puav dawb teb tuaj cua ntxiag nrov plawg dhau plaws ntawm tus tsov ntawd rau sab pem tus tsov ntawd. Tig loo los mus xwb Chiv Maj txawb nrov poog rau saum lub pob zeb uas tus txiv tsov uas tas sawv saum ntag. Yog tib tug txiv zaj puav dawb tuaj tis tuaj tw, ob txhais tes los nyob rau ntawm hoob siab thiab tseem muaj ob txhais tis thiab ntag. Lub taub hau ces tuaj kub rhib xwb tib tug dawb paug xwb ntag. Nyooj nrov qag saud tuaj mus rau ntawm tus txiv tsov ntawd. Tus txiv tsov ntawd saib zoj ua cas tseem loj tshaj tus tsov ntawm no ob npaug lawm thiab. Tus tsov ntawm no nyooj nrov nkaug hauv no thiab teb rhia rhees tuaj mus rau ntawm Chiv Maj. Chiv Maj rhia rhees thiab ya kiag saum no los mus tsawv tus txiv tsov ntawd, nrog tus tsov ntawd sib ntswg zog rau ub rau no. Chiv Maj ob txhais tis ces ntxua tsis so, los yog tias tus zaj puav dawb ntawd ob txhais tis ces ntxua tsis so, ob tug ko tw ces nplawm rau ub rau no nrov pig pig poog poog xwb ntag, yam muaj ceem kawg nkaus li. Ua rau tus tsov ntawd saib zoj muab tsis tshua mus lawm ntag. Tus puav ntawd ya txawv kawg nkaus li tseem muaj taw tib si ntag. Ya kiag saud los mus tus tsov ntawd tib kaug tuaj mus xwb, tus zaj puav ntawd teb teb tsawv nkaus tus tsov ntawd, tus tsov ntawd tom kiag tau tus zaj puav ntawd txheem ko taw xwb tus zaj puav ntawd nkhoov zoj nws lub taub hau los mus tom kiag tus tsov ntawd lub duav chua peb teg nrov nrig nrig nrhawv nrhawv xwb, xaus nws ntshav liab vog. Tus puav ntawd ya tau siab thiab ya tau deb tshaj plaws li mam li ntsaub ib lwm xwb, ua rau tus tsov ntawd saib zoj yog tias muab li no ntau xwb ces nws yuav muab tsis mus li lawm ntag. Nws thiaj li teb saib zoj rau tom dej muaj ib lub qab zeb nyob rau tod, nws thiaj li khiav nkag nplho rau tod. Ua cas tus zaj puav ya kiag saud los mus xwb, nplaim taws ces ya sib ntswg zog saud los mus rau ntawm lub pob zeb uas tus txiv yawg tsov nkag mus nyob rau tod lawm xwb. Xaus nws cov nplaim taws los mus yaim tus yawg tsov ntawd mas tawg paj paug xwb lauj, cov plaub ces tawg plib plib pleb pleb xwb. Ob lub pob zeb ntawd ces raug hlawv dub nciab xwb, tus zaj puav dhau plaws rau sab pem lawm. Teg kis kiag ib ntxees txawb nrov toog rau saum lub pob zeb xwb. Rov qab yog ci maj teb tug zoo nraug ntxiag hnav ib co khaub ncaws Hmoob sia txog hlab sia liab, es raws nws rab nraj dej khov nyob rau nraum nraub qaum. Tus tsov ntawd thiaj li saib zoj tsis tau lawm lauj, kub hnyiab ntawm lawm nws cov plaub, nws thiaj li dhia rhees nrov plog rau hauv pas dej nrov txeg tuag tag nrho. Nws tawm plaws los mus xwb, Ci Maj thiaj li taws kiag Ci Maj rab ntaj tuaj mus rau nws tias, koj tsis tim khiav, yog tias koj khiav thiab koj tuag. Nws tig loo tuaj mus rau ntawm Ci Maj, Ci Maj nws thiaj li teb dhia rhees thiab siv kiag nws sab tes ntaus tuaj mus lawm xwb. Tus tsov ntawd thiaj li nyooj laws hauv no tuaj mus xwb ntag, Ci Maj sab tes tuaj mus, nws tib kaug tuaj mus no Ci Maj laj nrig teg nws sab plhu xa ua nws qhov ncauj ya dawb vog rau ub rau no xwb. Tus txiv tsov ntawd vau kiag li ob dag deb nrov poog rau tim ntej xwb, xa mus ntsawm ib lub pob zeb xwb. Ci Maj txawb nrov tauj rau ntawm dej txawv lug. Ci Maj nws thiaj li hais tias, koj cia li qhia los seb, yog vim li cas koj thiaj li los ua li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub zej lub zos ntawm no? Yog li lub sij hawm ntawd nws hais lus tsov lawm xwb, nws thiaj li hais rau Ci Maj hais tias, thov txim thiab tus me tub lauj, kuv yog ib tug tsov tsis zoo xwb, kuv yog ib tug tsov qus, kuv ib txwm nyob rau tom tej hav zoov hav tsuag xwb, kuv yog ib tug tsov yeej tsis zoo li ntag. Kuv tau ua kev phem los mus ntau dhau lawm, tej zaum hnub no txog kuv hnub pais lawm thiab. Yog li ntawd kuv yuav qhia rau koj nawb, qhov tseeb tiag cov neeg nyob rau nej lub zos hauv, kuv yeej paub tias koj tsis nyob rau hauv, koj yog neeg txawv ntsej muag tuaj. Peb yim Hmoob nyob rau hauv lawv tuaj mus yos hav zoov hav tsuag, kuv muab lawv tom nqus ntshav tag ces kuv rau khawv koob rau pa rau, ces lawv rov qab los mus tom lawv cov neeg hauv zej hauv zos thiab tom lawv tej qaib tej npua xwb. Yog li ntawd kuv yuav muab lawv tsa los yog kuv ib co mej zeej thiab tub rog no, tab sis mas txoj hmoo tsis muaj raug koj lub tswv yim ua rau kuv cov tub rog lawv tuag tag. Yog li ntawd zaum no kuv los kom txog nrog koj los kuv tseem swb koj lawm thiab. Yog li ntawd kuv yuav tsis nyob ntxiv lawm, kuv lub txim yog txim tuag. Ci Maj nws thiaj li tias, yog lawm, yog hais tias koj ua phem tag npaum li koj lawm, kuv los kuj tsis pom qab yuav txiav txim li cas rau koj. Koj cia li rau txim rau koj tus kheej xwb. Yog tias koj txaus siab tuag lawm, koj ua kev phem ntau dhau li lawm ne. Tus tsov ntawd thiaj li tias, yog lawm me tub, yog li ntawd kuv txiav txim siab rau txim rau kuv, kuv thov koj los tua kuv. Ci Maj nws thiaj li tias, ntawm no, yog tias kuv los tua koj lawm txhais tau tias tsis yog koj lees koj lub txim txhaum kuv yuav quab yuam koj xwb. Koj cia li npau pa kom koj tuag xwb ces qhov no yog ib qho zoo ntag. Ua rau tus tsov ntawd thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg me tub, yog tias koj pom zoo li ntawd. Yog li ntawd tus tsov ntawd nws txawm npau npau pa qhia li ntawd peb plaub nas this xwb ces txawm tus tuam tes tuam taw txawm cia li tuag lawm lauj. Ci Maj saib niag tsov ntawd tuag lawm, Ci Maj muaj diaj mus diaj los los tsis hnov li lawm. Ci Maj nws thiaj li tias tuag lawm tiag ntag. Nyob li ntawm Nkauj Nyuag, lub sij hawm uas ob tug txiv tsov dhia tuaj mus rau ntawm Nkauj Nyuag ces Nkauj Nyuag twb yees ntshis los yog ib tug nas dab ntxaug lawm xwb. Thaum ntawd tus tsov tig loo rau sab pem lawm, Nkauj Nyuag nyob rau sab nraud, Nkauj Nyuag hais kiag ib lo lus rau tsov, ua rau tus tsov ntawd kuj paub thiab nws thiaj li xam pem lees tuaj mus rau Nkauj Nyuag. Nkauj Nyuag thiaj li khiav ua ib tug nas ua ntej lawm xwb, tus tsov ntawd thiaj li coom Nkauj Nyuag txog rau pem toj xwb, Nkauj Nyuag khiav kiag nce ntoo. Tus tsov ntawd tuaj mus nyob rau hauv qab ntoo xwb, ces Nkauj Nyuag nws nyob rau sab saud nws txawm cia li txheev khawv koob lauj tus hnyuv ntawd tej plab tej plawv tej hnyuv tag, ua rau niag tsov ntawd cia li tuag zoo tas li. Tib neeg thiab uas yog cov ntswg qhov ntswg liab los yog tias cov nas dab ntxaug ntawd ua tib yam nkaus xwb, niag tsov ntawd cia li tuag yam tsis tau tawm tsam li. Nkauj Nyuag nws thiaj li mam rov qab nkag los mus txog rau av thiab nws mam li rov qab yees nws lub cev los yog lub cev tib neeg tiag. Nws mam li rov qab los mus nrhiav Ci Maj nyob rau tom kwj ha. Thaum los mus txog ces tus tsov loj loj twb tuag lawm. Ci Maj nws tseem muaj diaj diaj thiab tias tej zaum tuag lawm lauj, ua cas Nkauj Nyuag tshwm plaws ntawd. Ci Maj thiaj li ceeb tag thiab tias, Nkauj Nyuag, ua li cas pas tas koj cia ploj pawv mus rau qhov twg lawm? Kuv tseem xav tias koj mus rau twg lawm no, kuv tseem nrhiav koj no. Nkauj Nyuag thiaj li tias, Tij laug Ci Maj, kuv tsis ua li cas lawm. Ci Maj nws thiaj li tias, Tus tsov uas caum koj ne, ua cas pas tas tsov dhia los mus txog xwb koj cia li pawv lawm? Nkauj Nyuag nws thiaj li tias, Kuv ntshai kuv khiav rov qab tab sis mas tus tsov ntawd caum kuv, kuv kuj muab tus tsov ntawd tua tuag lawm. Ci Maj nws thiaj li tias, Koj siv dab tsi tua? Nkauj Nyuag nws teb tsis tau li, nws thiaj li hais tias, Yog kuv tua tuag xwb. Ces Maj nws thiaj li tias, Koj muaj dab tsi tua no? Ces Maj txawm los ze zuj zus rau ntawm Nkauj Nyuag thiab hais tias, Koj muaj dab tsi tua koj cia li qhia los rau kuv xwb, ua cas koj tua tau tus tsov ntawd koj twb tsis muaj dab tsi nyob rau ntawm tes li ne? Nkauj Nyuag nws teb tsis tau ib los twg li. Ces Maj nws thiaj li los txog ntua thiab nyem kiag Nkauj Nyuag lub qhov ncauj thiab hais tias, Koj puas qhia los rau kuv hais tias koj siv dab tsi tua? Nkauj Nyuag nws teb tsis tau li. Ces Maj thiaj li tso plhuav thiab tuav nkaus nws sab xub pwg thiab tias, Koj puas yog tias koj tab tom dag kuv xwb, koj tua tsis tau tus tsov ntawd puas yog? Nkauj Nyuag nws thiaj li tias, Yog, kuv yeej tua tau lawm. Ces Maj nws thiaj li tias, Koj siv dab tsi tua tiag tiag? Ces Maj ob txhais tes tua kiag rau ntawm Nkauj Nyuag ob sab xub pwg lawm, ua rau Nkauj Nyuag tshee na tam sim ntawd, vim rau qhov tias nws yuav qhia qhov tseeb tiag, tsam ces Maj ho paub thiab. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab hais tias, Kuv muaj ib txoj khawv koob ua rau tsov tuag tau. Ces Maj nws thiaj li tias, Khawv koob dab tsi, koj qhia rau kuv saib. Nkauj Nyuag thiaj li tias, Tau kawg, yog tias muaj sij hawm tso kuv mam li qhia rau koj nawb tij laug Cig Maj. Ces Maj nws thiaj li tso plhuav ntawm Nkauj Nyuag ob sab xub pwg thiab tias, Ua li ntawd, lawv wb mus tsev os. Nkawd ob leeg thiaj li rov qab taug kev los mus txog rau puag tim zos, mam li los mus qhia cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau tid. Lawv mam li tuaj mus saib ua cas yeej yog tuag tiag tiag lawm. Lawv zoo siab kawg nkaus li, lawv muab ib tug nyuj coj los hu lawv lub zos ntawd plig. Ces Maj nkawd kuj nyob koom tag rau ob hnub tom qab lawm, ces Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd yuav tawm los mus. Tus txiv tsev Vam Tooj ntawd nws tias, Wb txom txom nyem, wb dab tsi los wb tsis muaj li nawb me tub. Wb lub neej yeej txom txom nyem li neb pom li ntawm no xwb, ces ua li ntawd nawb, wb los tsis muaj mov tsis muaj nqaij ntim neb su, ces wb muab rab hneev ntawm no rau koj es koj mus txog rau tom hav zoov hav tsuag koj thiaj li tau tua nas tua noog noj xwb. Muab ib pob xub thiab muab rab hneev rau Cig Maj. Cig Maj nws thiaj li tias, Ua li ntawd los mas tsis ua li cas, txawm tias neb tsis muaj rab hneev los tau kawg. Tab sis mas tus txiv tsev Vam Tooj nws tsis tseev li ntag. Nws thiaj li tias, Koj tsum nqa rab hneev ntawm no nrog koj mus xwb, thiaj li tau tua nas tua noog noj thiab thiaj li yuav tau pov thaiv koj tus kheej. Cig Maj nws thiaj li tias, Ua li ntawd. Mas nws tso tshuaj tau tib si lawm. Cig Maj thiaj li txais pob xub muaj li ntawm 20-30 tus xub ntawd thiab nqa rab hneev taub nrog rau Cig Maj mus lawm. Tus txiv tsev Vam Tooj thiab nws tus me tub nkawd kuj tseem rov qab nyob rau lub zej lub zos hauv txuas mus ntxiv lawm xwb. Kuj ua rau lawv lub zej lub zos hauv paub txog Cig Maj lub koob lub npe hais tias yog ib tug me tub hluas dab dab hau thiab tus me ntxhais Nkauj Yim nkawd tau tuaj mus dhau plaws hauv lawv lub zos, ua rau cov tsov tuag tag thiab lawv rov qab nyob nyab xeeb li qub lawm, tsis muaj kev phom sij rau lawv lawm. Kuj ua rau lawv xyav Cig Maj nkawd lub koob lub npe nrov ncha, kuj ua rau cov neeg muaj txuj lawv hnov mus lawm thiab. Yog li ntawd Cig Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd taug kev tuaj mus, Cig Maj laib rab hneev taub lawm, ncaj kauv los tua kauv, ncaj npua teb los tua npua teb, ces kuj ua rau nkawd laib laib nqaij noj thiab. Yog li ntawd Cig Maj nkawd tuaj tuaj mus ntev lawm twb tau 10 tawm hnub puag tom qab. Yog li ntawd Cig Maj nkawd tuaj mus txog rau ntawm ib lub qab tsuas. Lub qab tsuas ntawd ua cas dub lug xwb. Nyob rau tej hav zoov hav tsuag ntawd, nyob rau hauv av mas yeej tsis lam muaj nplooj qhuav kiag li. Nplooj qhuav ces tsuas tsawg tsawg daim xwb, hauv yeej dub lug npaum nkaus li muaj neeg tu xwb ntag. Ces Maj nkawd tuaj mus txog rau ntawd, txawm li yog ib qhov chaw zoo nkauj tas zog, kuj muaj dej tshav tsag, dej ces ntws ntshiab si ntawm ib sab pob tsuas ntawd mus lawm. Nkawd thiaj li txiav txim siab los mus so nyob rau lub qab tsuas hauv no. Nkawd los mus txog ces nkawd txawm los mus sau tau taws, Cig Maj nws txawm los mus rauv taws thiab nws rauv tau taws ciaj lawm, nws mam li mus txhom ntses, nrog rau txhom ib co roob ris coj los mus rau nkawd noj, ci noj nyob rau hmo ntawd no. Nkawd txawm coj los mus ci ci noj, nkawd twb noj hmo tag, tab sis mas twb tsis tau tsaus ntuj thiab ces nkawd txawm nyob txuas mus ntxiv xwb no ntag. Yog li ntawd nkawd zaum zaum ntev ntev taws ces Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd txawm sib tham ub tham no, tham tej teeb meem yav nram qab los mus sib tham tso dag tso luag. Yog li ntawd ua li cas txawm pom kiag ib tug maum poj qaib qus ya plhawj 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 los tsaws kiag rau saum Cig Maj nkawd taub hau rau saud lawm ntag. Cig Maj saib zog yog ib tug maum poj qaib qus los sav, Cig Maj thiaj li tias, Nkauj Nyuag, koj nqa kuv rab hneev los rau kuv, kuv tua tus poj qaib qus saum rau noj sob. Nkauj Nyuag thiaj li mus nthos nkaus Cig Maj rab hneev thiab muab kiag tus xub rau Cig Maj. Cig Maj thiaj li los nta kiag Cig Maj rab hneev thiab nruab kiag tus xub ntawd taw kiag tuaj mus rau puag saum ntsis ntoo saud ntag. Yog tib tug maum poj qaib qus nyob rau saud tiag lauj, tib tug maum poj qaib qus ntsuab xiab nyob rau saud. Nws tseem tig rau ub rau ub rau no thiab xam pes lees, ua cas plhawj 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 rov qab los tsaws nkaus rau saud yog ib tug lau qaib qus lawm thiab ntag, liab ploog xwb. Tam sim ntawd Cig Maj thiaj li tias tua tus lau xwb lauj. Cig Maj rau ntua rau tus lau tua thawj xaus nws tus lau ces kiv luav xwb, vwg pauj rau av lawm, tab sis mas ces tus poj tseem nyob tib pob saud thiab. Tam sim ntawd Cig Maj thiaj li rov qab mus nthos nkaus tau ib tug xub, taw kiag tuaj mus rau tus maum saud tua thawj xaus nws kiv luav los lawm thiab. Xaus nws poob pib pauj rau ntawd Cig Maj thiab Nkauj Nyuag nkawd thiaj li khiav khiav mus khaws lawv ib los txog. Nkawd saib zoj ua li cas yog ib tug lau qaib qus thiab ib tug poj qaib qus los sav. Nkawd coj los mus txog ces nkawd txawm muab tus maum poj qaib qus tseev ci rau nkawd noj hmo ntawd no ntag, noj ua ke lom zem. Nyob rau hmo ntawd no ces nkawd txawm muab tus poj qaib qus ntawd coj mus tseev tag, yog li ntawd thiaj li coj los plhov thiab phais tag, ci maj nws thiaj li tau pab txiav pas coj los mus ci rau ntawd tab tom pib siav daj vog rau ib sab xwb, ua cas txawm cia li nrov paum rau ntawm ci maj nkawd ib sab xwb, ua rau ci maj thaub ncho thiab ceeb kiag plaws thiab, Nkauj Nyuag los ceeb kiag plaws thiab, nkawd ob leeg thaub ncho li peb ruam rau ntawm nkawd lub qhov cub rau tom ntej. Ua cas nkawd tseg kiag tuaj mus, yog ib tug poj niam los sav. Tus poj niam ntawd ploj ntev ntev tas zog, ploj ces sua zis hauv av xwb. Ci maj nws thiaj li tias, Au, tus niam tais, koj tuaj los sav, ua cas koj tuaj koj tsis qhia wb li, koj yuav ua wb ceeb tag li? Ci maj thiab Nkauj Nyuag nkawd thiaj li mam rov qab nam qhi los mus rau tom lub qhov cub. Tus niam tais ntawd thiaj li tias, Au, me tub, kuv tuaj kuv yeej xav ceeb toom rau neb, tab sis mas kuv ntshai tsam neb ho ceeb tshaj ntawm no thiab kuv thiaj li xav tawm kiag ncaj nraim li no los mus rau neb xwb ntag. Yog li ntawd ci maj thiaj li tias, Koj muaj lus dab tsi xav nrog wb tham zov tau niam tais? Tus niam tais ntawd thiaj li tias, Me tub, kuv muaj lus tseem ceeb xav nrog koj tham kawg nkaus li. Thaum ntawd ci maj nws thiaj li tias, Koj muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham no los tham tau kawg los mas, kuv yeej txais tos txhua lub sij hawm li. Thaum ntawd tus niam tais ntawd thiaj li tias, Au, me tub, nws hnav ib co khaub ncaws liab ploog xwb tus niam tais ntawd. Nws thiaj li tias, Me tub, kuv xav los pauv khoom ntawm koj no. Ua rau ci maj yoob tag. Nws thiaj li tias, Koj pauv dab tsi mas? Tus niam tais ntawd saib ci maj lub ntsej muag nphob zog, nws txawm luag luag thiab nws thiaj li tias, Pauv tej yam khoom tseem ceeb xwb ntag. Ci maj nws thiaj li tias, Koj yuav pauv dab tsi, koj cia li hais kiag los seb kuv pauv puas tau xwb. Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Tej zaum koj yuav pauv tau thiab kuj pauv tsis tau thiab. Ci maj nws thiaj li tias, Yog li ntawd koj xav tau dab tsi? Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Au, me tub, kuv pom hais tias koj muaj ib teg txuj mas zoo kawg nkaus li. Koj pom tsiaj nyob rau qhov twg xwb mas teg kiv luas, pom tsiaj nyob rau qhov twg xwb mas teb kiv luas xwb. Yog li ntawd koj puas kam muab koj qhov txuj ntawd rau kuv? Ci maj xav xav, ci maj thiaj li tias, Qhov txuj dab tsi ua cas kuv tsis tau hnov dua li, thiab kuv tsis muaj qhov txuj koj pob niam tais. Tus niam tais ntawd thiaj li taw tes kiag rau rab hneev taub hais tias, Ntawd na, koj qhov txuj ntawd mas zoo kawg nkaus li. Kuv pom koj pom kiag qaib qus los yog tias tsiaj nyob rau qhov twg xwb mas teb nres nkaus, teg tuag kiag xwb. Kuv yog ib tug neeg tuaj yos hav zoov ntawm no tshaj plaws li. Yos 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 lub hav zoov ntawm no kuv mas caum li caum xwb, sab sab tas zog li lawm. Yog li ntawd koj puas kam pauv rau kuv? Yog hais tias koj kam no ces koj muab koj qhov txuj ntawd pauv rau kuv. Ci maj nws thiaj li hais tias, Tau kawg los mas, yog tias yuav pauv es koj yuav pauv dab tsi no mas? Nws thiaj li tias, Ub, pauv kuv txhais khau no. Ci maj saib yog ib txhais khau zoo zoo nkauj tas zog ntag. Txhais khau ntawd, ci maj nws thiaj li tias, Txhais khau ntawd koj ua cas koj pauv rau kuv, tsam koj tsis rau lawm ne? Mas ci maj nws rau ib txhais khau paj ntaub xwb, Nkauj Nyuag los rau ib txhais khau paj ntaub thiab, tab sis mas Nkauj Nyuag rau ntshoob lawm. Yog li ntawd ci maj nws thiaj li tias, Koj pauv kuv ces kuv muab kuv txhais rau koj rau. Nws thiaj li tias, Ub, kuv tsis rau lawm, kuv yog tias kuv pauv koj tes txuj ntawd lawm no ces kuv mus kev tawm lawm xwb, kuv ua tsis ya caum lawm. Ci maj thiaj li tias, Koj txhais khau ntawm no es yog txhais khau dab tsi? Nws thiaj li tias, Ub, kuv txhais khau ntawm koj mas koj ya tau ne, los yog tias koj tsuj ntsis hmab ntsis ntoo xwb mas koj yeej tsuj tau li. Tab sis mas nws muaj ib txoj khawv koob thiab, koj kawm txoj khawv koob ntawd tiav no mas koj rau kuv txhais khau koj muaj peev xwm tsuj ntsis hmab ntsis ntoo mus tau tib yam nkaus thiab ntag, koj lub cev yuav sib heev li. Ci maj nws thiaj li hais tias, Ub, niam tais, yog tias muaj tseeb tiag no, seb koj puas kam pauv tiag xwb, koj kam pauv tiag kuv mam li pauv rau koj. Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Ub, me tub, koj kam tsis kam los ntshe kuv yuav pauv na, vim rau qhov hais tias kuv nyiam koj tes txuj ntawd dhau li lawm. Ci maj nws thiaj li tias, Yog tias koj nyiam ces wb pauv xwb, koj tsis khuv xim koj txhais khau los? Nws thiaj li tias, Ub, ntawm koj kuv siv dhuav siv txaus lawm, kuv tsis siv lawm, kuv nyiam koj qhov pom tsiaj nyob rau qhov twg mas xa teg kiv luas xwb na. Ci maj thiaj li tias, Pauv los pauv. Nkauj Nyuag pauv puas yuav zoo? Nkauj Nyuag thiaj li teb luag ntxhi thiab tias, Niam tais, kuv ntshai tsam koj khuv xim xwb lauj. Tus niam tais ntawd thiaj li tias, Tsis khuv xim li ntag. Yog li ntawd nws thiaj li hle kiag nws txhais khau coj los rau ci maj. Yog txhais khau txiv neej rau los kuj phim, poj niam rau los kuj phim, yog txhais khau zoo nkauj tas zog, zoo li ci maj nkawd hom khau paj ntaub ntawd thiab. Yog li ntawd ci maj thiaj li looj kiag, ua li cas tab tom haum kiag ci maj txhais ko taw ntag. Yog txhais khau uas rau tau zoo kawg nkaus li, khiav tau ceev, mus qhov twg los mus tau nrawm, yog txhais khau zoo zoo tas zog. Ci maj nws thiaj li tias, Txoj khawv koob ne, koj twb tsis tau qhia txoj khawv koob rau kuv. Tus niam tais ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd kuv qhia txoj khawv koob rau koj, tab sis mas koj qhia koj tes txuj ntawm no rau kuv siv thiab. Ci maj thiaj li tias, Kam los kam. Nws thiaj li qhia tsuag tsuag txoj khawv koob rau ci maj saib saib xwb. Ci maj cim xeeb los tsis dog dig li, nws twb kawm tau thiab hais tau. Ci maj nws thiaj li tias, Cia kuv sim tso, yog tias kuv sim los mus txog es nws tau hauj lwm no ces kuv mam li pauv rau koj. Tus niam tais ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd. Ci maj nws thiaj li txheev kiag txoj khawv koob nto plaws xwb. Ci maj dhia rhees saum lub pob tsuas saud tuaj mus, ua cas ci maj lub cev swb sib mus nkaus li nplooj qhuav xwb ntag. Tsuj nplooj hmab nplooj ntoo ces plig plawg plig plawg lawm xwb, nto plaws cov ntsis ntoo xwb. Tab sis mas kuj dhia tsis tau siab tshaj ntawd lawm thiab. Nws tsuas txij cov ntsis ntoo xwb, muaj qhov twg tsuj mas thiaj tsuj laib xwb, ho yog hais tias cia li ya rau ub rau no xwb ces kuj tsis laib thiab. Yog li ntawd, ntxim li tias nce pob tsuas mas yuav nce tau laib nto plaws thiab, nce ntsis hmab ntsis ntoo xwb ces tsuj ntsis hmab ntsis ntoo xwb ces yeej ya tau raug siab kawg nkaus li lawm. Ces mas nws thiaj li rov qab dhia rhees los mus txog rau ntawm lub pob tsuas thiab tias, tau lawm, pauv lub koob pauv thiab. Ces mas nws thiaj li hais tias, koj yuav siv mas koj siv li ntawm no, nta li ntawm no, rho plab nta, rho ko taw nta li ntawm no. Yog li ntawd koj muab tus xub ntawm no coj tso rau, ces koj mam li nta ces koj pom tsiaj nyob qhov twg ces koj nyem tus qeb sab tom no, ces nws yuav txhais mus raug xwb los mas. Ua ces tus niam tais ntawd txawm kawm tau tag. Tus niam tais ntawd qhov tseeb tiag nws yog tus niam tais poj dab siab zoo nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no xwb. Yog li ntawd tus niam tais ntawd kawm tau lawm, nws thiaj li nqa muaj li ntawm 20 tawm tus xub ntawd nrog nws mus lawm. Ces mas nws tau txhais khau ntawd, Nkauj Nyuag nws thiaj li tias, zoo kawg nkaus li tij laug Ces Maj, uas koj tseem tau txhais khau ntawm koj thiab. Ces mas nws thiaj li tias, xyov zoo los tsis zoo li, ib tsam kuv ntshai tsam nws yees siv rau kuv xwb os. Nkauj Nyuag thiaj li luag luag thiab hais tias, nws yuav tsam yees siv rau koj na, ntshai tsam koj cov xub tag nws rov qab tuaj thim xwb lauj. Ces mas thiaj li luag luag thiab tias, tsis kawm li lawm ntag, yog tias nws tuaj thim ces kuv yeej tsis pub li lawm. Nkauj Nyuag thiaj li tias, dag xwb os, nws yeej tsis tuaj thim li lawm, nws siv tag ces nws yeej txawj txawj nrhiav nws lawm thiab. Ces mas nkawd txawm sib tham li ntawd kaj ntug rov rau hnub tshiab, ces mas nws yeej tsis hle nws txhais khau ntawd li lawm, nws rau kiag lawm xwb ntag. Nkauj Nyuag nkawd rov qab taug kev tuaj mus rau sab hnub tuaj qaum teb tsis tsawg lawm thiab ntag. Nkawd tuaj mus mas tuaj tau yam lom zem thiab yam txaus siab kawg nkaus li lawm.